Wa ammal hasadu fahasbuka bihi zamman wa qabihan. Innallaha ta'ala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil isti'adzati minasyarri hasaril hasadi kama amarahu bil isti'adzati min syarri syaitani. Wa qala ta'ala wa min syarri hasidin idza hasad. Wa qala alaihi salatu wassalamu iyyakum wal hasadu wa iyyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun naru al hataba. Dikatakan oleh Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad Ujasidin, amal hasadu, adapun penyakit hati nangarannya hasad, ujar kita dengki tadilah kada senang melihat orang dapat nikmat dan mengharapkan nikmat nang datang wadah orang tersebut itu hilang. Itu apa? Fahasbuka bihi zaman qabihan, maka mencukupkan terhadap engkau bilanya berisi sifat hasad itu apa? Zaman itu celaan. Bila kita berisi sifat hasad itu maka akan tercela diri kita, wa qabihan, dan akan buruk juga perangai kita. Anallaha ta'ala amara Rasul sallallahu alaihi wasallam bil isti'adati min syarril hasadi, dan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil isti'adzati, untuk meminta perlindungan min syarril hasidin, daripada orang-orang yang hasad. Kenapa? Karena saking buruknya sifat hasad tersebut sampai-sampai dapat disuruh Nabi Muhammad SAW minta perlindungan dari orang yang hasad. Kama amarahu, sebagaimana Allah memerintahkan Nabi Muhammad SAW bil isti'adzati, untuk berlindung min syarri syaitani, daripada keburukan syaitan. Nah ini hati-hati banget lah. Dan ini nang tahu tuh kita adalah nang merasa akan tuh kita. Bila kita merasa kada senang melihat orang nikmat, ada dapat nikmat, berarti ada benih-benih sifat hasad di dalam diri kita. Nah itu harus dihilangi. Karena ada cara menghilangi di bawah inilah, diamalkan. Nah dipadahakan qala al-faqih Abu Lais, dikatakan oleh al-faqih Abu Lais, salah satun la tastajibu da'awatuhum, ada 3 golongan, ujar Abu Lais, apa? Nang doanya kada bakal dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hati-hati, saben malam meminta ampun, saben malam berdoa, saben malam lah sembahyang tahajud, tapi doa kita kada diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa penyebabnya? Nah, ini dipadahakan. Yang pertama, akilul haram, orang nang makan perkara nang haram. Ini sudah ulun bahas pada masalah jual beli semalam lah. Hati-hati julun lah. Dipadahakan oleh Nabi, orang nang menukar baju 10 dirham, sedirhamnya ada perkara yang haram, kada diterima sholatnya selagi baju itu dipakainya. Itu nang masih menempel lah. Lalu bagaimana nang berikit lawan awak? Nah, hati-hati banget tuh lah. Akilul haram. Nah, uja Ibn Arsalan, Ibn Ruslan, uja sidin apa di dalam Zubat, wa kullu man mimma harama yaqulu mithlu bina'i fawqa maujin yuj'alu. Setiap orang nang bahan makanannya dari perkara yang haram beribadah inya lah dengan kekuatan tadi, tapi makanannya haram apa? Mithlul bina'i fawqa maujin yuj'alu, seperti orang nang manajak rumah di atas gelombang. Kawalah di atas banyu aja kada kawa, atau tambahi begelombang pulang. Kawalah bangunan ada di atas gelombang tadi kada mungkin kawa. Itu umpama orang nang katuju makan yang haram dan beribadah dengan harta yang haram tersebut. Makanya hati-hati ini. Itu yang pertama, doanya kada diangkat. Yang kedua, wa mukasirul ghibati, orang nang ketujuh gibah, ketujuh manguya. Nah ini kena bahasannya di minggu kaina mengada sempat hari ini lah. Nang terakhir, wa mangkana fi qalbihi, dan doa yang kada dikabulkan oleh Allah adalah orang yang ada di dalam hatinya ghilun au hasadun, orang nang berisi sifat hasad lil muslimin, terhadap muslim, saudaranya sesama muslim. Nah, hati-hati banget inilah, ada diangkat doa kita.
Nah, maka balilihan banyak mata berdoa juga, tapi doanya kada diangkat. Nah, mungkin ada tamakan nang haram kah? Oh, kada ada tamakan nang haram misalnya, ketujuh manguya orang. Hati-hati lah, ngancak terjadi lah mun zaman-zaman sekarang nih banyak bubuh binian bang na banyak lah. Nah, hati-hati banget tuh. Ulah ke pasar ya kalau nuka uyah saja nggak ada bulik-bulik nuka uyah aja. Napa banyak kisahnya tuh. Nah, itu termasuk apa? Termasuk mukatsirul ghibah tuh. Nah, yang ketiga ada penyakit hasad dalam diri kita. Ini hati-hati banget. Wa min syarri hasidin idza hasad. Wa qala alaihi salatu wasalam, dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal hasada. Nah, takutilah oleh kamu al hasada, penyakit hati nang ngarannya dengki. Kada katuju melihat orang dapat nikmat dan mengharap nikmat tetap tersebut hilang. Nah, kenapa? Fa innal hasada, karena penyakit tersebut bila ada dalam diri kita, yakulul hasanat, memakan kebaikan kita, lah kama takulun narul khataba, sebagaimana memakannya api terhadap kayu bakar. Habis kaina amal kita, habis kaina kebaikan kita, habis kaina perbuatan nang dulunya diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena ada sifat hasad tadi. Nah, hati-hati itu. Wa qala alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad SAW juga bersabda, la yajtami'u fi jawfi abdin, tidak akan berkumpul di dalam hamba, di dalam salah seorang hamba, al imanu wal hasadu, iman dan hasad itu kada bakal terkumpul. Mun hendak iman, buangi sifat hasadnya. Nah, ini kita mengoreksinya lah. Kayak apa adakah ini dalam diri kita? Nah, penyakit hasad nih. Wa maknal hasad, adapun makna hasad, ayyajidal insanu, menemukannya siapa manusia. Jadi seorang manusia akan menemukan fi sadrihi wa qalbihi, di dalam dada dan hatinya apa? Nah, dayiqan, sempit hati, sempit dada. Wa kharajan itu apa? Kada cocok pandangan lah keluar. Wa karahiyatan, dan benci li nikmatin, terhadap sebuah nikmat an amallahu biha, yang nikmat tersebut Allah anugerahkan ala abdin min ibadihi, atas seorang hamba Allah. Bila kita ada sifat nang kayak itulah, kada katuju bila melihat nikmat nang diberikan oleh Allah terhadap muslim yang lain, itu ada sifat hasad wadah kita. Nah, fidinihi, baik itu nikmat dunia, din agamanya, sifat nikmat agama, au dunyahu atau nikmat dunia. Nikmat din itu apa? Nikmat din, nikmat agama. Nah, melihat orang rajin kemusaan misalnya ke masjid, mudik kada nyaman hati melihat, ada nyaman lalu berbuah kayak apa? Menyambati lawan orang. Wah ini dahulu kaam tujuh benak ka orkes, ini kata tujuh benak ka masjid. Ay bagus, alhamdulillah. Yalah. Terkadang kita ini tak salah, yalah. Bila melihat orang baik disambat, yalah. Bila melihat orang yang kada baik kada disambat. Contohlah bila melihat orang itu liput banget karudung wah ini aja. Beheri ka am je pakai rok mini. Nang kayak itu disambat juga, itu kada usah disambat, itu bagus, alhamdulillah. Itu nang perlu disambat tuh apa? Nang perlu disupanakan tuh apa? Orang nang membuka aurat tuh perlu disupanakan supaya apa? Supaya menutup auratnya. Nah, niatnya panggillah hati-hati, jangan anu banget. supaya hilang keburukannya. Nah, terkadang kita terbalik bila melihat orang pindah taubat, tapi nama mengikuti apa tasbih, kita sambat, tasbih terus ke inilah aja. Beheri aja, HP aja terus dipingkuti. Wah, ini tasbih terus juga kenapa cakap ungahan banget. Kan apa geran. Nah, alhamdulillah orang itulah berubah sudah. Nah, ini hati-hati. Nah, hati-hati gitu. Jangan sampai ada dalam diri kita itu nikmat dalam diri kita lah. Melihat misalnya orang nang tiba ke agama ini bertambah, misalnya kawanya misalnya sembahyang subuh berjamaah, buruk sangka lawan orang, kenapa kau juga bener sembahyang berjamaah aja. Teman-teman balu, ini kata juga masih gitu. Ada nang diunting sama di masih gitu, jangan apa kan sarah orang ay. Hati-hati itulah. Nah, jangan sampai itu terjadi. Itu nikmat. Nah, nikmat tuh nikmat agama lah.
Kalau nikmat dunia bang, kalau nikmat dunia nyaman aja contohnya melihat orang julun nang apa bertambah misalnya kehidupan orang, gaji orang kah bertambah sarik misalnya itu nikmat dunia